To aphrangsi kadokave aphan seme la neli lam video along kelang nangver atum aphan chorolo. Pini neli labangso video pen Karbi Anglong arat aphan isi kepachini alamthe abang lapu helo. Neli seme kethek-o kabuji-o pen labangso a-video kaselam kali. Seme non malom ilitum Karbi Anglong angkang ekdom la kachiputot kachipusit laso abang kru-ang ason lo. Facebook pen social media le kedamlo pute la kachiputot lason abang si ongre. Main abang ke non la J I Kathar aphansi penang an aning kangsamse latum do. Neli ajat a-video le di thap upload pu seme la J I Kathar ajongsi alam kaningje di. Laso video upload lo pute bad comment nang siangse, lasi laso ateng pulote kosonlo. Rat atum aning kachethenei a-political party, opposition party lo. Alangtum ke non si nangklang mila, APHLC alangtum helo. Karbi Anglong arat atum aning kachethenei. Sitame non abang ke la J I Kathar sir aphan ke keputot kepusit si comment along seme thekpon longlo. Lake nangtum seme chinipo. Jadi patumi helang hala isi video upload nangtum seme damlo thekpon longpo. Hala dak seme non la Litson Rongphar, akehai Litson Rongphar atum non la tarik 2 di, hala Karbi, tangte Karbi pu labangso amei kepha along seme la APHLC president abang ke dun nangne, APHLC amonit si dunpo lapen APHLC amonit si kithi pusi kaningje amatsi laso alam kaningje pen amat penang an atum abang ke J I Kathar aphan ning dongde si ongpiklo. Lasi neli seme munthi dinglo. Ahoklo, alangli J I Kathar kaningje abang di karjudun parsik-o pute alamthe arjume sen athek, mate ahok athek. Seme Karbi Anglong arat penang an atum ke aklong karsikjit ke mathadam thekthe mati di. Lasi alangliphan bad comment ongverlo. Sitame neli an pen matha abang ke dun nangne pu abang ke pupidet nangji pusi matha. Athe isi non ta isi hini akam chun-i ke non akehai Litson Rongphar atum akachesong pen ajoksi isi hini ta kemang kechun asonsi kadokave seme thekpon longlo. Lake alanglitum aphan choropik ne. Main ke la hunger strike kedo pensi di ilitum aphan, Karbi atum aphan nangkachini atum dolo. All Assam chot kali, all India pen di Karbi atum ta non ke lason son lulelo, non ke aphrang Karbi kalilo pu lason hedi akachesong he ingtangrak pu laso akachesong abang non ke nangchinilo. Lake nangkejapon abang ke akehai Litson Rongphar atum lapen alangli ri sangho atum kachepaduk pen ajoklo. Lasi laso along kekham khedun asonsi mandetlo non J I Kathar abang ke. Lasi neli an pen kachiningri abang ke J I Kathar aphanlo. Nangli lason abang ningjeji det si kenai. Athe hala Litson Rongphar akhai sa methang ningjelo lake. Laso kachesong ke party alam van nangne. Jongsi party alam vanlo pote kachesong bomdetji pusi alangli angho pen ningjedak lo ke ante. Non abang ke J I Kathar abang ke party alam ta pontudetlo, amatsi kachesong abang hedi asapso down chek asonlo. Lasi non ke APHLC amonit atum ta aning kachingsamse dothukoklo alam abang ke. Lasi non election nangkele thupo. Pining ke MLA election kelepo, lasi lahai alam pen kachilitap, kachiputot abang avedet ni, bang chesongji pe chesong rap pen. Non Litson Rongphar atum seme J I Kathar nangdun nangji pupe mati. Nangdun ta chok, nangdunde ta chok. Seme bang chesongpo lapen rat amei pi seme phapo laso arni pu labang la-an avelo. Ha J I Kathar aphan putot, ha APHLC aphan putot lason ave mati. Lasi laso abang ke matha pame nangji J I Kathar ta. Kali kalang pudun thap pudun thu. Hai BJP akam lo pu hai kopi, BJP akam non, ajat akam non. Kachesong mesen pen ajoksi non sitame isi ne chunbomlo. Neli lapu Litsong Ronghang aphan ka-support un pu alam ni lake kadokave rat atum si theklong phrong. Si lason abang ke kipudun tap titji aphan chiningrilo. Akehai J I Kathar aphan neli lamthe la-an si ingtonkoklo. Kardom.